Sunod nga oras yung amin, gagayim kin kakabsat. Iti dito nga oras, una, pagyamanan tayo ni Apo. Iti gundaway kin tiyempo, nga inted namanan kada tayo kakabsat, nga agadal, kadag iti nasantuan nga sasauna. So, ipasun tayo manan kakabsat, iti adal tayo iti dito nga lawas. Kat umayda kay manan, imbitaran kakabsat, ken baban iti panangidalan. Tinasanto ng Espiritu Santo, ket maawatan tayo nga nalaing kakabsat, tagiti adal nga intay, adalan ti daytoy nga kanito. Ket sakbay tayo nga grugi kakabsat, kahit kuman nga rugyan tayo daytoy, baban iti kararag, dawatin tayo ni Pastor Oliver, iti panangi dalan makada tayo, Pastor Oliver. Kararag tayo, gagayam kayo kakabsat. Madaydayaw a Diyos, siyempo manan nga dagiti anak mo, ukradon na, dagiti pahina, tinasantuan nga kasuratan, tapno dadanggay, nga maadal, masukimat, kat mamuan mi, iti wagas, nga kayat mo nga pagbiyagan mi, maindyan mi dagiti han nga nasayaat. Sika nga rod, O Diyos, babaen ti Espiritu Santo, iti mangyuna, iti tunggal maysa, iti daytoy manan nga isang sangan nga tiyempo nga inted mo kada kami tapno agadal kami. Daytoy iti pagyamanan mi gundaway, tinagan niya Mesos. Amen. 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 Madaydayaw ni Apo Diyos, gagayim kin kakabsat. Sakbay ti nga grugi, kumusta mo partner ko dito, Pastor Oliver, kumusta ti itang alawas? Yeah. Ito nga lawas kat namit ko dagiti young people kan kakabsat ijay distrito ni Pastor Jerry Arisgado. Di nagapunta, di common nga nagapunta, di West Central, Pangasinan. Kat dagiti kakabsat sa jay kat naragsak dalat ta, makita tayo iti kinaragat da, nagdaydayaw kini Apo Diyos. Lugayan ko pa, may agagi tayo, di mo Pangasinan, West Central. Basta kayo kakabsat. Kumusta po kayo dyan sa West Central Pangasinan? Dakmot, idi lawas na, ijay Ilocos Norte. Napasamak na ijay women's retreat. Ken banquet da, katagyaman na kiniapo. Successful. Dahil nga programs, kat datay tinagbaling speaker ti Rabina. So, kumusta kita? Gagayim kin kakabsat, kita Ilocos Norte, dagiti grupo, dagiti women's ministry. Yeah, kaya dagiti leaders tayo, ti dayta nga distrito. Sumubsubaybay da, Pastor, maragragsakan da. Yan. Nang nangruna dayta yung new set of study, iti Sabbath School Alive, iti Ilocano. Isong agyaman kami kakabsat, ikarkararagan da kami dito, ken uray pa, dagiti kakabsat, iti Ilocos Sur, kaya naduma-duma nga area iti NLM, kablaawan da kakabsat, iti napintas nga aldaw. Hala nga diti Pilipinas, Pastor, iti, uri pa iti balasyo tao, iti US, iti family da Mr. and Mrs. Dr. Fernando, Pilina, sumubsubaybay da. Kahit mamiss na kano iti Ilocano, dialect. So, kumusta kayo amin dito US kakabsat? Dispensaro nyo di Ilocano mita ano na nga kaslay jay Ilocos Norte aya. Ken dagiti kakabsat tayo di jay Hawaii, ti family Palalay, Banyaga, asubub-subaybay, karkararagan ta kami dito kakabsat. Ken uray pa dagiti gagayem ken kakabsat tayo jay Saudi. So nalawan pastor iti pakaidanunan na dito yung programa tayo. Isong babaeng titulong ni Apo Diyos, kakabsat, ket tilay nga lawas, rugyan tayo manan, adalan tayo manan, tapos ito nukasta kakabsat na pintas to manan, iti discuss tayo, iti leksyon tayo, napauluan, tilayos ko na. Okay, before I forgot, pagyamanak dagiti kabsat dita kadaratan, agyamanak kada kay kabsat nagkakadwa tayo. It's been a long time nakasubli di dahil nga iglesia. Isugamin diti pastor iti iglesia nga umuna nga assignment ngayon niya po Diyos kanya ijay kadaratan church. Kumusta kita kagayon kay kabsat. Ket as I mentioned a while back,
iti adal tayo kabsat ket ti paulo na tilayos. So, napintas nga adal, nga intay adalan. Actually, this is the continuation of our lesson last week. Gagayem ken kakabsat, iti paulo ti leksyon tayo dilawas na nikain kinti patawid na. So, nakita tayo dito ket adalan tayo di first and second chapter ti Genesis kabsat. Nakita tayo nga ni Apo Dios, He is a sovereign God, very powerful God. Ket ijay chapter 3 ken 4 nakita tayo no kasano iti bunga iti basol. Ket itata chapter 6 adalen tayo kakabsat. Hangata da iti pastor da patawid din ni Cain. No apay nga imay ti dakkel nga layos wenno dilap no yun unog ti Ilocano tayo kakabsat. Ket no kitaan tayo basaan tayo kakabsat dijay Genesis chapter 6. Lukatan tayo man kabsat dagiti Biblia tayo. Pastor, di la mabaling nga basaam. Ijay chapter 6 of the book of Genesis, verse 5. Hangat nga dayti di rason no apay nga imay ti dakkel nga dilap. Anya ti kunanad ta, Pastor? Kapitulo 6, versikulo 5. Ket nakita ni Jehova nga ti kinadakas ti tao dakkel iti daga. Ken amin nga arapaap dagiti panunot ti puso da dakesla akan kanayon. See? So nakita tayo Pastor nagdakes. Nakita tayo no kasano nga kimaro iti basol. Ano ti makunam dito Pastor? Ayat na nakakabsat. Makita tayo nga awan ti simay sayaatan dayjay manipod idi simreken iti kapanpanunutan iti puso iti tao iti basol nagramaram ado iti nagbalin nga dakes nga epekto na umunapay dayjay inaramid ni Cain may isang murder. Then, nung basahan tayo garo, dahil chapter 4, 17 to 24. Ijay nga talaga nga makita tayo, dahil panagrugyanan iti panagsina, iti pagilyan, kan iti pakakitaan nga talaga, nga iti inaldaw-aldawan, nga imagination, kunada, dagiti amin nga taray, iti panunod da. Dahil makun ko na nga pathway of the brain. Kumbaga, di jayan nga agpatpatuloy latan awanan iti nasaya at nga mapanunod da. So talaga nga makita tayo iti resulta iti basol ay iti nakakabsat kat nadagsen unay. Nalawag kakabsat. Nadagidya iti rason no apay nga imay ti dakkel nga layos ket something nga may linged dayta kabsat. Do adu dagiti tattao nga anda patchen dayjay istorya iti layos Pastor. Di patchen. Ngem datayo kakabsat nalawag ibagana dita Biblia na dagitoy kita niya napaspasamak imay kakabsat takas ti kuna ti kuati Pastor. Kuna iti pasit amayulo ayat kuna nadtoy dayti ti pammaneknek nga talagang dayti ket usto nga napasamak idi ta iti ibagana ditoy ngano kasano iti kunana Matthew 24:37 luktan nyo dagiti Biblia kabsat suruten da kami tadalen tayo okay kunana toy ket kasta kadagiti aldaw ni Noe kastan tumet tiaya ito anak ti tao asino iti nagsao kada itoy awan sa bali no saan nga mismo ni Apo Jesus. He is referring to himself. Dahil anak ti tao nga kunana kabsat. Isumat laang dayto, isumat laang ti umay. Nga inton umay kakabsat, iti may kadwa, iti kasasaad ti lubong, ti kababalinda Pastor, ken iti langa, wino umay to apasamak, kaslay di panawan ni Noe. When tida ito nga gundaway kakabsat, itid mi, iti talo nga pamuon. Pastor, tawanan. Lumalaw-lumaganti nga nalaing kakabsat. When ito nakakabsat,
Itatang lawas sa dalan tayo ti makon ko nga 3 hours nga pagsadagan, the 3 pillars iti adal tayo itatang lawas. Una ket dadya makon ko nga the rain, The rain. the rainbow, The rainbow. and of course adala ti pag-asa, the remnant. Yeah. So, nakuna tayo nga dilap, layos, flood. Hanga awan ti sabalin nga umunag kadagiti kapan panunutan tayo idi panawon ni Noah. Akas nailanad tinasantuan nga kasuratan. It echoes from Old Testament. Dayjay nga langa iti lubong nga pagigyanan idi panawon ni Noah. Ibagamod lang ni Apo Isus nga just like in the days of Noah nga dagiti tao ket gagangay lang maki agasawa da manganda ag merrymaking agraragsak da ket umayen gaya man di day pagpagarot iti isasangpot ni Apo Dios kaya makita tayo nga umay iti tudtudo nga dayjay ket barumanen nga konsepto the rain ako na ni Apo Dios ket agramid ka Noe ket umay iti dakkel nga layos. Dayto iti ko makitak dito'y panagtaray iti eleksyon tayo. Iti imbaga ni Apo Dios si tiyempo nga kaninyo daytoy matay kayo. Idi nakangag dati baro nga sabali nga naidumduma hang kayo nga matay. Information, right? Hang kayo nga matay kung nanadayay ulag nanganda. Ket kunada manan kini Cain. Agidaton kayo iti may isang offering nga mapadara tadayjay iti simbolo iti sakripisyo ni Jesucristo. Ni Apo Dios na ibaga ket sinurot naman ti sarili na nga kapanunutan itatta ti tao nag-decide manan. May kontra iti ibaga ti ni Apo Dios nga pakai salbaran iti biagda nga pinili da ay ito nga kakabsat iti nagtukyad manan sa ni Apo Dios nga babanlaang iti arka nga imparamid na ket maisalakan da kuma. Okay, gusto. Nagayang kin kakabsat. So, dali sa humanity, Pastor Oliver, tiket nga sa unday jay, they did not depend on God, but they depend themselves. So, nga ni Eva, kasi kakabsat, nakita tayo, nailawlawag ko kada kayo dito yan, dayay imadayo kin ni Adan, nasawa na, imadayo kini Apo Jesus, di Cain kasi di matlaan sana nga tinungpal wino sinurot di pagayatan ni Apo Dios baban iti panagsakripisyo mapadarang amo tayo no nya tin sakripisyo na kakabsat. So nagpanpanunot nga bukod na nagdesisyon nga bukod na kakabsat ken since nga napasamak dayta kakabsat ginundawayan iti kabusor. Pastor Oliver pudno nga no adayu tayo kin Apo Dios nalakatayo nga nalakatayo kakabsat nga maabak. Abakan na tayo iti kabusor. Nalakatay nga malilaw. Nalakatayo kakabsat nga hantay nga ma-overcome kin mapagbaligyan dagijay. Isong nga dakkel kakabsat. Dakkel nga leksyon kadagiti kadagiti naganak tayo ni Cain. Ket hamo nga dakas ti patawid. Pastor Oliver no nasayaat. Ngayon dahil ko nakaro din, history repeat itself. Ta naulit manan kadagiti tattao kasti naibagam itatay. Ta nagpanpanunot da, abukbukod da, gagayem ken kakabsat ngem. Iti ko nga nakita kin naadal Pastor Oliver, God uses usarin na dagiti banbanag nga nakakaskas daaw. Di man? Dahil ulag awan iji karakter na nga agsasao. Na-amaze ni Eva itatta. Gagayem ken kakabsat. So, ti ulag agsaw. Hanga normal nga agsaw ti ulag kakabsat. Ket naulit man dito yan. Kadagiti nga tattao, dahil mapun ko na nga dagiti tattao kakabsat, antediluvian people or the world before the flood. So, dagiti tao kakabsat sakbay ti layos. Naulit man ang taapay. Kita idi agkas kasaba ni Noah 120 years.
ibaga na nga umay ti dakkel nga layos. Ket iti saludsod ko ta pastor, dayjay rain. Dayjay blessing wenno curse kadakwada. Tamanipod, siyempre dagiti tao di ta paymet nga so ignorante da pay lang may panggap ka dagito may panggap ti tudo. Taawang pay tinapasama. Kitaan tayo dayta nga pakasaritaan iti lubong tayo aya. Ta kasta nabasa itatay nga uray pa iti dardarpdep kapan panunutan, imahinasyon dagiti tattao ket agnanayon non naynayen nga kinadakes. Ket ammo tayo nga God will never permit that sin will be the basis of this world. Hanna ka kayat nga agpanuray nga talaga iti basol. So dimteng sa dilangit dayjay nga klase iti kinadakes da. Ket ibaga tinasantan nga kasuratan, it grieved God or God repented no apay paylaeng nga na because of the grievousness of sin nga mararamid nga haanen awanan ti panaka control dagiti tao amin nga kuada the passion ka talaga nga bagsaken iso nga nangipaay iti solusyon wenno panakaugas nga the rain adi tudo nga syempre amo tayo no agtudo talaga no bumayakaba nga talaga dahil narugrugit nga yero tayo malinisan di pathway ket kastamot kadagiti tattao idi ni Apo Dios insagana na nga road iti pakasalakanan da dagiti nga tattao insagana na tapno adda iti pagpanpanunutan da ken kumamang da kini Apo Dios ng kaskas di nga awan mo't iti nag-respond. Tanatangken nga talaga iti tel da. It's not it is a curse. Agbalin nga judgment kadagiti nadangkes. Ngan blessing dayta tapno ma-preserve da lineage ni Apo Dios aya kabsat nga pag kaiyanakan na. So the family of Noah is preserved because ibaga natin nasantuan ng kasuratan, I found favor nasa pulan ni Noah ti pabor iti mata ni Apo Dios. So kabsat akas ti ibagbaga na dito Genesis chapter 6 kabsat basa gusto ni Pastor Oliver dayjay bagana kunana ni Noe nakasarak na nasarakan na ti parabor kadagiti mata ni Jehovah. Amen. When kunana pa ito kabsat 7 iti Genesis versikulo 4 tapaman ang mapalabas ti 7 nga aldaw. Siya patudwek to tirabaw ti daga kadagito pat apulong aldaw kinupat apulo arabi ken ti amin anabiyag nga inaramid ko pukawag to iti nga ti daga. So naglawag dito Pastor Oliver nga ni Apo Dios numampay nagdakas nga talaga dagiti tattaon ket sa kunam tatay nga makontrolan kakabsat ngem addalat ta daji asin ni Apo Dios. Iso nga no kitain kabsat kunanad toy adda pa iti 7 days nga grace period na pastor. Yeah. Well, napatag kasano dito grace period for kadagiti nga tattao wenno patimat di pamilya ni Noah pastor. Iloloog mo man dito. Awan, kas nabasa ay nakabsat aya. Kalpasanan nga naarami jay arka. Imunagan dagiti animal, dagiti nalinis ket sagpipituda, dagiti haan ket sagdududo nga pares da. Naurnos. Aya. Aya, kasla jay tiyempo ni Jonah aya. Kitaam ni jay whale jay kwa simurot. Dajay mula nagtubo simurot. Dajay igges. Kumbaga ni Apo Diyos nga kanan na daga jay bulbulong simurot. Ngam na Jonah, matang ganulo na. Tata, nagaya animal, imunag man na, jar ka. Kat naisira, 7 nga aldaw. Dua nga aspeto ti makitak dito, pastor Nagita tao, mabalin nga, dapat gundaway na, nga makapanpanunod da, within that period of time, tapno, sumurag dagat may salakan da. At the same time, mabalin nga testament, iti pamati ni Noah, nga ni, unang aldaw, okay pa yaya. Aguray katitudo. May kadwang aldaw, medyo masikurang kan. May kaalo. Maango mo namin nga rugit
isbo kas kada ariwawa dagiti ka animal ijay unagan talong aldaw upat nga aldaw limang aldaw talaga kun awon makaruwarak sa nga talaga awon sa mo dito daw ngam nakita tayo nga ni Noe kas sinurot namin nga specification no sa ano ka dakkel kangato aming nga materials pastor aming nga materials go for wood nga naji pang pagkada ket talaga nga sinurot na uray pay dajay panagururay na nga namnuan pamati nga panagtalog kini Apo Dios ti plano na. Uy na pastor tan awan ti pamati na gagayem ken kakabsat ken awan iti nauneg nga relasyon na kini Apo Dios. Wan, duma iti uneg ti iglesia kas jay. Okay. No adati pakasikuran tayon rumor tayo. Jak pelarwar ti kapilya nga gimong ta pa. Dada jay hangko unay kursunada jay na tarawit-wit nga pagkay natin ka natagay masikuran tayo aya. There is no safer place but inside the ark. Yeah. There's no safer place outside than ija uneg ti iglesia nga impastek ni Apo Dios sa iti na kabsat. Thank you, Pastor Oliver. Huwag gagayem kin kakabsat. Uray di uneg ti iglesia na dumaduma ti karakter ken kababalin ti kakabsat. Pudnunay, adu dagiti kakabsat ti pamati nga tamuda no dati problema nang nangruna dagi kagurgura da ijay uneg ti iglesia tapno mo agtal na dala ang talapapapananda nga agkapilya agwalang-walang kakabsat akas kinkain iti dakas nadda okay kumano mapanji sa baling iglesia ngayon pergin naman dagiti kakabsat so adati kasta nakababalin akas kadagiti nga animal na da iji uneg ti daong kakabsat iji iglesia dalata iti sabasabali kakabsat iti ugali dagiti kakabsat nabangsit latta kakabsat ngem ti pagsayaatan na kaya akas makita tayo ni Noah ken ti pamilya na inarami da amin nga kabaalanda nagtalet da amin kini Apo Dios sumampay nagrigat kadakwada dayjay talagang nagrigat nga adaan day ti kasdi nga kasasaad ngem ala kakabsat nagananos da takayat da iti may salakan when paset tayo amin iti dakkel apan nagginubal iti naimbag ken idakes kakabsat so masapul nga sangwen tayo hanting nga tartarayan kakabsat ta iti mangsulbar kadagitoy nga dadagsen tayo no adaman kakabsat kastoy nga kababalin ti kakabsat awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus tiket ko pa nga kitaan tayo dito kakabsat dayjay among Pastor Oliver the 7 days idi nalpas da nga grace period nga inted ni Apo Dios kadakwada so naglawag nga kunanad toy imay ti dakkel nagtudo imay ti dakkel nga layos 40 days in 40 night nga nagtudtudo awan sardeng na gagayem ken kakabsat ken ti papan ko pa nagadal dayjay pastor dayjay nga tudo haanga dayjay normal nga tudo itata nga kayam nga absorben ngem idi saan dayjay patak na sigunte based on what I've studied kakabsat talagang dadakkel ti panagpatak nga uray dala agriaw ti sakit nga dumanon kadagiti bagbagida kakabsat hala nga dayjay no dikit di of course makita dan kakabsat kaya umayen ti dakkel dayjay 40 nights and 40 days talaga nga napno talaga nga umay imay ti dakkel nga layos ken dilap kakabsat nga nang dadael kadagiti tattao sayang kakabsat sayang one pastor duwa iti sources iti dakkel iti danom nga kunana there is a great convulsion under the earth. Talaga nga uray dagiti danom manipod ti uneg iti daga ket nagremuarda isu nga pressure na taymot dagiti ikan jay ko. So nga adu dagiti ikan nga no kitaan da iti archaeologists adu ti natabtabunan nga life forms ket makita tayo nga
the universality iti flood iti nakakabsat ket pudno unay tado dagiti shells kadagiti ngato ti banbantay kumano 5 6 lang a shell ngem talaga nga adu nga klase iti ikan ken shells sino ay mo ti normal nga tao idi nga agi bagkat ti kangatuan ti bantay so hantay nga questionan iti universality of the flood now iti kitaan tayo tatta Yeah. yan iti kas timpaw ag tapaw-tapaw di arka ni Noe iti 150 days sakbay ka nag-subside nga talaga kuna na 15 stage ti kangato na kada di kangatuan nga bantay nangat-ngato pa di danom so itatta kasanumot iti kwa 7 days tatta di rainbow it has 7 colors. So it is 7 is a perfect day. It's a perfect number. How about the 7 different colors? Anya tiket na nga sa wanda pastor? When no kitaan tayo ito na kabsat kat dayjay ayat kani asi ni Apo Dios kat awanti pilpilyin na no sikaket dati adal mo nyaman iti katataom the color of Jesus Christ is really accepting welcome amin iti panakaisalakan na kat establish na dayta nga covenant na kada dayjay iti naisang sangayon nga simbolo nga so nga dayjay pastor is dayjay nga covenant is universal yes dayjay circle it's all inclusive include na amin awanti chapwera na it's not siding amin awanti sides na dayjay circle iti rainbow tapno adda kumati may dumduma awanti dumduma ni kabsat so naglawag nga dayjay covenant ni Apo Dios kabsat tulag na kaya kadagitan nak na idi nga saanen awanton tilayos nga kastoy mapasamak ket inkarina kadagitan nak nangem ala amote ti pakistoryan kabsat talagang dimmakdakas lata ti tao ngem ti pagsayatan na kakabsat dayjay nga covenant dayjay rainbow ipalagip na nga adday tinamnama tayo ipalagip na nga adda ni Apo Jesus. Amen. Nga isuna kakabsat iti hope namnama tayo ken isuna kakabsat iti manubot kin mangisalakan tayo despite nga ti panawon day di sumangsangod ti panubok ket uray pa iti tiyempo tayo kadagitoy kakabsat. So di maudi pastor na makita ta ditoy when the family of Noah. He is really isuna talaga kakabsat ket nagbaligi nga nagibanghelyo ya. Kung nato yo pa ngay nagado nga tawon mano nga 150 years nga nag preach. Walwalo la iti naisalakan. Mga question dayjay credibility ni Noah dayjay. Ta iti buo nga sangkapamilyaan na ket ligtas kan they have a very important role nga aramiden daytoy nga natda nga pamilya isuda man ti kasla pagrugyanan na ya the new beginning kabarwanan amin dijay ito na kabsat ket dagiti talungan nakda ni Shem ti Semitic tribe nga makonkuna ni Japet dagiti nagrugyanan dagiti Babylonians Canaanites kanda dumapay nga nagbaling nga tribo ay ito nakakabsat ket dagitoy nga natda iti inpaay nga universal cleansing pananglinis ni Apo Dios purification cleansing iti daytoy nga daga ket naipakita dalaunay ay ito nakakabsat iti kayat ni Apo Dios nga pagbalinan numampay amo tayo ti cycle ket agsublida mo lang iti panakatnag nga nakita kasi nabasa tayo Noah found favor with God. When pudno di ko narahapsat ni Pastor Oliver talaga nga nakasarak iti parabor iti imatang ni Apo Dios. Kinsa lang nga dayay because of his faithfulness, he trusted God and he obeyed God. Naglawag ko kunanan toy kahit kung mabasaan kada kayo gayem ken kakabsat alayan niyo dito Biblia dito Genesis chapter 9 verse 1 kunana
ket binindisyonan ti Dios ni Noe ken dagiti anak na lalaki ken kinunana kadakwada agbunga kayo ken agado kayo ken punyo nyo manen iti daga. So nabindisyonan kakabsat ijay Hebro kunana sakar. Talagang tiket ng asawan, he blessed Noah and his family. Ngayon mo, Pastor Oliver, amoy gagayam king kakabsat, ti kasayaatan, king kapintasan, nga inaramid, akas response ni Noah, kalpasan, ti dakkel nga dilubyo, kung natin Tagalog, nga imay, ti lubo nga yan na, ken ti pamilya na, gagayam king kakabsat, dahil tiket ko, nga response tayo kuma. Nabalinan na pa'y tagyaman kini Apo Diyos. Nagaramid ti altar. Yeah. Masalin tayo, Pastor. Kunanad to Genesis chapter 8, 20-21, ket nang bangon ni Noe ti may isang altar, ken Jehovah, ket nangala kunana iti tunggal na dalus nga animal, ken tunggal na dalus nga tumatayab, ket impaay na dagiti daton a mapuuran iti rabaw ti altar, ket nasayop ni Jehovah iti banglo asay musom ket kinunanak ni Jehovah ti puson daytoy jakto sublyanan nga ilunod ti daga maipon iti tao ta darupdep ti puso ti tao dakes manipod ti kinaubing na jakto met sublyanan akabilen amin anabiyag kas inaramid ko. So kitain nyo gagayem ken gagabsat nagsayaat ni Apo Diyos. Nagananos kakabsat, kadagitan nak na, tanapatag nga rod, inaramid na, nga kaladladawan na kakabsat, ay ayatin na tayo, kasti panagayat na kakabsat iti pamilya ni Noah. Pastor Oliver, kunana iji writings ni Mrs. White kakabsat, iji Patriarchs and Prophets 105, if I'm not mistaken, talagang idadada iji unagan iti daong Pastor Oliver gagayem ken kakabsat idadada ijayen sa inururay da instruction ni Apo Dios iti iruruwarda manipod iji daong nagtulnog dalata. Imagine 150 years ay 150 days kun kumanga dada ijay ako nagtuukoy atala 1 week ka nga adito nagtibalay mo nakatutukan ka kabsat how much more dahil 150 days nga adada ijay kumano isudalaang yung kakadwa dagiti na duma-duma nga niya an animal adati narugit ken saan nga narugit ka kabsat so saan nga nukit kitaan tayo kabsat talagang makasikur iti kaadada ijay ngem ala kakabsat nagananos ni Noah ken nagtulnog kini Apo Dios ket gaputa nagtulnog ni Noah kakabsat ken ti pamilya na kaya uri dada ji uneg inururay da ji instruction ni Apo Jesus based kada ji writing si Mrs. White ada tibing mabang anghel niluktan na mismo pastor dayjay ruwangan iti ark no arko kakabsat kay so iti nagbaling nga medium no apay nga naisalakan da kada itang agundaway kakabsat ket aming nga lasag rimwarda ket kunanad ti teksto nga naudi nga binasa tayo kunani Apo Dios agadu kay kuma. So nga Pastor Oliver anya iti baybati ti kay giti kakabsat. When I think nga kabsat ket dadya nga rainbow and the remnant. Pagtalinad tayo, nyaman ti mapasama, kaya tayo nakakabsat, ang tayo rumrumwar, ito nagti arkada, ito nagti iglesia. Itinatda, iso iti sangputan ni Apo Diyos na isalakan na. Akas tinailanad, iti Revelation, Pastor, 14:12, kunana, dagiti, kinaanos, dagiti, sa santo, na magsalsalimit na, iti bilin ni Apo Diyos. So, awisin na kayo manan kakabsat, yung tunumay nga. Nagyaman kami, ayaw ito nakakabsat. Lawas, iti papantimanan to panagadal kakabsat. So, sa balin to man nga tubig on. Alag, dumog tayo, tagkararag tayo kakabsat, amami, tida iti nga oras, iti aldaw, agyaman kami ken kaapo, iti kinaimbag mo, taindalan na kami mananapo. Kadagiti nga adal, nga nangtad kada kami, iti inspirasyon, nagserbikin ka despite nga sumangsango kami kadagiti na duma-duma nga panlubok ti panagbiag akas ti sinagaba ni Noah ken ti pamilya na nagananos da Apo
nga nagtalinaed ijay ark, inanusan da, dagiti sabaling nga angot, dagiti animal, ugali, dagiti animal, inanusan da iti bangsit apo, handa nga rimrimwar, kada itang ark. Takayat da iti may salakan. When, iti unag ti iglesia, adulat tamat apo, iti madi, adda malata dagiti nasaya at apo Diyos. Na dumat-dumat ti kababalin, dagiti kakabsat ti pamati. Tulungan na kami apo, ngagmatmatalagken ka. Akas kininowa, babaan ka dahil nga pamati, nagtalagken ka, nagtulnogken ka, isukumamat ti kababalin apo, nga may patawid kada kami, haan nga dayjay, saan nga dayjay, kinadakes nga kababalin ni Cain, no dikit di dayjay kababalin ni Noah, nga isu iti naggapuan, iti bini, nga isu tinamnaman mi, awan sa balin saan nga ni Apo Jesus. Amami, ikumit mi amin ken ka, nyaman apo dagiti nakita nga nagkurangan mi, wino nagbasulan mi pakawanan na kami apo. Yaman kami, tamabalin na kami ngayon pangag dinengeg, kadagiti karkararag mi tinaga na po ng Jesus dawatan mi amin dagito eh. Amen. So thank you, gagayem ken kakabsat. God bless you.